Polísia Nasionál Timor-Leste tenke sai ezemplár, respeita vida umana, no labele halo prátika ba asédiu seksuál. Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Pedro Belo, ko'alia asuntu ne'e durante abertura workshop iha salaun Sentru Formasaun Akademia Polísia Comoro Dili, segunda-feira, loron 26 fulan Juñu tinan ne'e. Asédiu seksuál maka hahalok ida ne'ebé kontribui ba imajen negativu, integradu morál, hamonu no harahun dignidade instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste. Tanba ne'e, Komandu Jerál liuhusi polítika prevensaun kombate asédiu seksuál orienta ona membru no komandante sira atu demonstra étika morál iha servisu fatin, nune'e respeita prinsípiu igualdade jéneru. Estraga instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste nian. Tanba ne'e maka ita atu harii SOP ida-ne'e para atu bele implementa, karik buat ne'e finaliza ona. Tanba ohin ne'e iha parte de konsultasaun nian ba iha komandante sira hotu ne'ebé mak partisipa. Hodi nune'e kuandu finaliza ona, ida-ne'e bele sai SOP para atu bele implementa iha PNTL nian. Ita la saida tanba ita buat ne'e ko'alia husi, tanba entrevista ne'ebé maka la'o, tanba survei ne'e tanba liuhusi entrevista ne'ebé maka la'o. Husi ema ida ba ida, jadi ko'alia de'it, maibé iha provas ne'ebé maka. Nia mós husu ba membru governu sira atu labele halo abuzu podér, la respeita ema nia dignidade, liuhusi liafuan oioin iha fatin servisu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.